Sitame non sorkar atum abangke labangso alongle nelitum alongle ke-enji lapen ladak Sainik School kebiji pu labangso council pen mate MoS along kachetok pon pu labangso Sainik School. Nelitum halabangso Sainik School alamthe kevang ahut nelitum dak rong pen chingki chethan unlo. Lapen nelitum kadokave chingvaisi labangso school pu amen pen nelitum Sarpo Teron arong alongle abang nelitum chiri pharo phli abangke nelitum pilo. Lapen sorkar pen mate council pen ta chiri pharo phli alongle nangji pu ason nangkehang ateng pen school amen pen nelitum rong pen chekroidunlo. Sita labangso alongle abangke nelitum rong rat pen abangke labangso alongle chiri pharo phli jongsi pondetlo pute nelitum konatsi dopo ma lapen konatlo kedampo, nelitum pilo chotiki-po pu labangso lamthe chepaklangdun pen non kecharibom achinghon asar, Sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli abang nangpulo, nangtum along patta do ma pulo, patta do. Lasi nelitum along patta do, nelitum labangso patta ke Sainik School vangji tangho, amo ason ason dak project doji tangho pu alam klangklelang. Nelitum 2021 aningkan si labangso apatta nelitum selamlo, rong rat pen, parong thom arat pen nelitum selamlo, lapen nelitum 2022 aningkan si labangso apatta longlo. Lasi non labangso patta dokok aphi ta nelitum aphan labangso alongle chiri pharo phli nangpi nangji pu nanghanglo, lapen nelitum chingvai sar pensi labangke nelitum chedondunlo. Lapen labangso alongle nelitum kechedondun, pi apotsi kechedondunlo. Lapen la kadokave school pu amen pensi nelitum chedondunlo, lapen la alongle ahemphu kedun vekvek nelitum la bangkep ahemtun do, don kep. Don kep ahemtun do, don kep ahemtun si labangso alongle purilo, lapen labangso alongle pilo. Lapen labangso alongle aphan nelitum asar pen, nangtum along jongsi patta do pute compensation nangpipo pu. Labangso alamthe pensi nelitum memorandum tame nelitum sar aphan pilo. Lapen labangso memorandum ateng pensi nelitum council along file protaplo, file along nelitum kadokave record mukha ARO pen seta, mondol pen setame patta report lahai nangji pu nelitum cheklemlo lapen nelitum file move lo. Nelitum council alongsi labangso iji pu alamthe abangke non anta avelang lapen nangpipelang. Jongsi nelitum aphan labangso a-compensation jongsi nelitum aphan nangpipe pulote nelitum abangke nelitum rong pen nelitum parong thom lapen non pini labangso a-committee pen nelitum labangso Langvoku Area Land Protection Committee pen ke nelitum labangso alongle ta nelitum pipon thekthe. Dak kedo rong arat atum aphan la don kep ahemtun aphan jongsi nanglitum compensation ta piponpe lapen lapu akejoi si endetji pute nelitum ladak Langvoku Area Land Protection Committee pen ke nelitum ke nangchekroi thekthe lapen jongsi compensation si nangpipe pute nelitum alongle ta nangpi thekthe. Lalo nelitum ladak committee hoi pen alam lapen nelitum rong isi ta nelitum chingvai cheperai pensi nelitum labangso alamthe abang nelitum pini media achatai pen nelitum lamthe chepaklangdunlo. Anke nelitum pen arju thulonglo. Nelitum arong asar aphan, Sarpo Teron arong asar aphan lason je kipu do, non labangso central scheme mate central project kevan along nangli jongsi kekhangdun pini alam jongsi kedolo pulote nangliphan jail chekron throk nangbiji pu alamthe ta rong asar aphan phone pen lapuson kipu do pu. Lasi lason kether kehap abangke klemkledet nangji pusi nelitum dak Langvoku Area Land Protection Committee pen ke nelitum labangso alamthe sitame nelitum pachinidunlo. Lapen lapuson abangke nelitum Karbi hanang abangke lason klemkledet nangji. Luvok lomdet pusitame rong asar apotsi alangli ta nanglitum aphan longle nangpipe pu nangpipe. Nanglitum Sainik School biji pulo, Sainik School aphan alangli sitame longle nangpidunlo. La nangpidet aphi si anke ladak akaprek, ladak project nangkebidun soji pulote kosonsi nelitum dak kedo arat atum konatsi kedampo. Laso ajoine pensi alangli ta methang arong arat mekar, alangli methang arong achinghon ajoine si labangso alam abangke nelitum pudun nangkoklo, khangdun nangkoklo. Laso along abangke lapuson abangke klemkledet nangji. Lasi lason kether kehap jongsi aphrang kevangji lang ta lason kematha lason keklem abangphu dolang pute labang ke nelitum angko nangchesongji lapen nelitum labangso Langvoku Land Protection Committee pen ke nelitum ke arjap thekji, non ta arjap thekji lapen kevangji lang ta arjap thekji lapen nelitum ta parong thom arat abang ke nelitum labangso alongle phelang abang ke nelitum cherai kom pemeji lapen nelitum ahokpet si klemji lapen lapuson kether kehap jongsi non kevangji lang apor ta dobomlang pulote nelitum lake sodak pensi nelitum nangchesongji lapen nelitum rong isi thurpak si nelitum chesongji lapen akaprek kaprek sitame nelitum klempon nangkokpo. Lalo nelitum alamthe pen ke.